Allah Bapa di syurga, sekali lagi kami sujud menyembah di hadapan-Mu Bapa. Karena pada saat ini kami akan mendengar makanan rohani yang telah disediakan khas buat kami pada pagi ini. Dan biarlah Bapa, saya akan menjadi saluran untuk berkat ini. Biarlah Bapa memberkati kami, memberkati pendengar kami, membukakan pintu hati mereka agar apa yang mereka dengar itu akan dapat diserap oleh jiwa mereka dan akan menjadi berkat kepada mereka pada saat ini. Ya Bapak, terima kasih karena Bapak juga memampukan saya untuk menyampaikan firman Bapak menurut dengan kehendak-Mu. Semua ini Bapak kami serahkan dalam nama-Mu, Yesus Kristus yang telah menjadi juru selamat dan penebus kami. Amin. Shalom, selamat hari Sabat. Oke, saya membawa salam pada hari ini daripada jemaat SD Kinasaraban. Selamat bersahabat. Dan saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada tim teknikal, tim media ya. Oke, terima kasih kepada rakan-rakan, rakan childhood friends dia bilang. Saya merasa tidak terasing berada di gereja pada hari ini, di gereja Raun Leboya ya. Terima kasih dengan welcoming yang sangat baik. Dan saya melihat ada ramai childhood friends saya yang ada di sini. Rakan Cigu pun ramai. Oke, boleh buka. Oke, jadi beginilah ini muka yang sebenar. Oke, ya, ramai juga saudara di sini. Saya tidak dapat sebut semua. Yang saya masih ingat ada saya punya aunty delima di sini. Dan anak-anak suami juga ada di sini. Mana suami dia tu ada tadi kan. Saya punya sepupu Elder Roy. Oke, juga ada di sini. Itu sebab saya tidak merasa asing. Kalau kamu masih, saya sebenarnya kali kedua berada di sini. Kali pertama sebelum pandemik, lama sebelum pandemik, musim anak-anak kami bersekolah di SAS dan bersama rombongan Cause of Hope pada masa itu. Oke, so ini adalah kali yang kedua ya. Dan saya di sini bukan di atas kapasiti apa-apa ataupun mana-mana pihak. Saya cuma di sini untuk bersahabat dengan semua anggota gereja Raun Leboya ya. Dan minggu ini saya mempunyai kekangan kesihatan sebenarnya 2 hari MC. Sikit lagi tidak dapat pergi, tapi saya bertahan juga. Saya bilang sudah lama saya menunggu. Sudah lama bukan saya ditunggu di sana. Jadi saya tidak mau ada apa-apa yang dapat menghalang pada saat-saat akhir. Jadi saya teruskan walaupun masih ada lagi kesan-kesan daripada masalah kesihatan sebelum ini. Tapi jangan risau, bukan positif demam sel sema biasa, batuk-batuk. Oke, jadi kita puji Tuhan atas segala rencananya. Maaf kalau ada batuk-batuk sekitar. Karena Sabat ini kami sekeluarga telah dimampukan untuk bersama dengan jemaat Raun Leboya Tuaran. Oke, jadi mari kita berkenalan.
inilah keluarga kecil saya. Terima kasih Elder Wendy. Tadi kami bilang si Wok ni um, rakan zaman kanak-kanak di Kampung Kelot dulu. Inilah keluarga kecil kami. Kami mempunyai 5 orang anak seperti yang sudah disebut tadi. Yang pertama, yang jelas ke itu? Okey, yang pertama yang ada pakai topi itu adalah anak pertama kami masih bersekolah. Yang kedua ada bersama, Sigal nama dia. Anak kami yang ketiga Angel. Ya, Angel sebenarnya anak yang ketiga. Dia sekarang sebenarnya sudah habis menuntut sudah. Dia sekarang sedang bekerja di salah satu sekolah kita di seberang, di atas seberang lagi. Di atas seberang Semenanjung di Thailand ya. Dan sudah lama tidak balik, 4 tahun sudah tidak balik, yang sentiasa kami rindui ini, anak kami yang ketiga. Anak kami yang keempat adalah Ariel, masih juga bersekolah. Yang terakhir ada juga di sini, itu Nadia. Si Abel punya classmate. Ya Bel. Okey, jadi inilah keluarga kecil kami. Jadi selamat berkenalan. Orang bilang tak kenal maka tak cinta. Jadi inilah keluarga kecil kami ya. Okey, jadi ini adalah gambar kami sekeluarga. Ini gambar sekeluarga yang terbaru, hujung tahun lepas kalau tidak silap. Dan memang tidak lengkap sebab yang dirindui itu tidak memang sentiasa dirindui. Dia ada di dalam hati kami. Okey. Okey, jadi puji dan syukur kepada Tuhan kerana kita sudah berkenalan dan kita sudah bersua pada hari ini. Okey, hari ini saya akan membawakan salah satu tajuk yang saya petik terus daripada satu sumber yang diberi tajuk Raising Resilient Children, dia bilang. Dan saya nampak tadi masa khotbah kanak-kanak itu kita ada ramai, kita ada banyak aset di gereja ini ya, yang akan jadi pelapis pada masa akan datang. Jadi syukur dan puji Tuhan. Jadi pelajaran yang saya akan bawakan hari ini khas untuk kanak-kanak. Dan juga ini memang khas untuk anak-anak dan juga untuk ibu-ibu. Karena yang akan menjalankan tanggungjawab ini adalah ibu dan bapa. Okey, sebagai pembuka, ini adalah gambar sebatang pokok yang diberi nama Survivor Tree ya. Survivor Tree ini adalah sebatang pokok yang terdapat di Oklahoma City. Dan kenapa ia dijadikan lambang bagi kotak tersebut? Kerana dia terselamat daripada satu peristiwa pengeboman di kotak tersebut pada 19 April 1995. Dan mengimbas kembali tentang peristiwa itu, pada pagi hari tersebut ada sebuah truk maut telah dibawa oleh seseorang yang bernama Timothy, dan dia meletakkan van maut itu bersebelahan dengan pokok tersebut dengan niat jahatnya. Dan ia telah berjaya untuk membunuh 168 orang di sekitar itu pada pagi itu dan mencederakan 850 orang serta memusnahkan bangunan, sebuah bangunan persekutuan yang ada berdekatan dengannya, dan pokok ini telah tertimbus di bawah runtuhan bangunan tersebut. Dan tidak ada yang menyangka bahwa pokok ini akan bangkit untuk kembali hidup. Tetapi tunas mula keluar daripada pokok tersebut. Pokok yang sudah terbakar, sudah patah mematah, sudah remuk.
tetapi mengeluarkan tunas tiba-tiba. Dan akar mula keluar daripada dahan-dahan yang musnah. Dan tidak lama kemudian daun hijau mula timbul. Dan tidak lama selepas itu kehidupan mulai bangkit daripada kawasan yang ditimpa peristiwa tersebut. Dan pokok ini akhirnya tumbuh dan mekar seperti ini. Nah, dan pokok ini merupakan satu keajaiban yang terjadi di sebalik peristiwa tersebut. Dan pokok ini telah menjadikan contoh dengan daya tahannya yang begitu luar biasa sekali. Ia menjadi contoh kepada mangsa-mangsa yang telah tercedera disebabkan oleh peristiwa tersebut. Nah, apa yang saya mau ambil daripada peristiwa pokok ini? Begitulah, itulah semangat ataupun itulah salah satu daya tahan yang luar biasa yang kita mau tanamkan di dalam diri anak-anak kita pada pagi ini. Bagaimana kita ingin menanamkan semangat yang luar biasa itu, daya tahan yang luar biasa itu daripada peristiwa yang sudah nampak menghancurkan pokok tersebut, tetapi masih bangkit lagi dan terus hidup. Dalam Filipi 4 ayat 13, kita bacakan, segala perkara dapat ku tanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Ini merupakan satu ayat kekuatan yang memberikan kita kemampuan bagaimana kita mau menanamkan sikap berdaya tahan di dalam diri anak-anak kita. Dan kenapa daya tahan itu harus kita tanamkan atau harus kita semai di dalam diri anak-anak kita pada saat sekarang ini. Sekarang ini kita semua mungkin merasa ada lega sedikit selepas 2 tahun pandemik ya. Kita tidak tahu apa kesan yang mendalam yang anak-anak kita telah lalui selama pandemik itu. 2 tahun tidak dapat pergi sekolah, hanya duduk di rumah saja. Mau keluar jalan ataupun pergi bersiar-siar pun masih kena kekang. Itu 2 tahun yang lalu. Sekarang baru boleh. Jadi dalam 2 tahun itu kita tidak nampak apa kesan dia secara psikologi, secara fizikal kepada anak-anak kita. Okey, jadi itu yang kita mau tanamkan di dalam diri anak kita. Satu sikap yang berdaya tahan. Jadi bolehkah kita sebagai ibu bapa atau kita sendiri masih perlu lagi daya tahan untuk diri kita sendiri. Dalam 2 Korintus 12 ayat 9 kita bacakan, tetapi jawab Tuhan kepadaku, cukuplah kasih karuniaku bagimu, sebab justru dalam kelemahan mula kuasaku menjadi sempurna. Ada beberapa kesalahan ejaan di situ ya. Okey, maafkan saya. Jadi apa yang memampukan kita, apa yang menyempurnakan kita? Hanya kuasa Tuhan yang dapat memberikan kita kekuatan, yang memampukan kita untuk melakukan tugas kita, untuk mendidik anak kita menjadi berdaya tahan. Seperti juga lagu yang sudah dibawakan sebentar tadi, yang sentiasa memerlukan Tuhan pada setiap hari
untuk memampukan kita. Okey, seterusnya, mari kita kupas apakah sebenarnya berdaya tahan ini. Apa maksud dia? Ini adalah definisi yang saya petik, iaitu daya tahan atau berdaya tahan itu ialah mempunyai kapasiti secara emosional dan sosial untuk menyesuaikan diri dan bangkit kembali selepas terdedah kepada sesuatu peristiwa yang traumatik ataupun sesuatu yang menakutkan atau yang sesuatu yang berisiko. Dan seorang penterjemah juga memberikan definisi, iaitu Walls. Dia memberikan definisi seperti begini tentang berdaya tahan ini. Ianya bukan sekadar melepasi atau melalui pencobaan atau peristiwa menyedihkan, tetapi ia lebih kepada satu kapasiti untuk terus bertahan dan pulih daripada satu perubahan hidup yang serius. Itulah maksud atau definisi berdaya tahan. Jadi daya tahan ini mestilah pergi jauh daripada sekadar melepasi, kerana ramai orang yang melepasinya tetapi masih terjejas secara dalaman, iaitu psikologi maupun rohani. Mereka meneruskan kehidupan. Kita nampak mereka meneruskan kehidupan atau kita masih boleh meneruskan kehidupan. Contoh selepas pandemik ini. Tetapi kita sebenarnya masih lagi bergumul dengan tekanan selepas trauma ataupun post-traumatic stress. Ataupun selain daripada itu, kemurungan dan juga kebimbangan. Ketidakmampuan untuk meneruskan hidup. Nah, ini merupakan kesan-kesan daripada apa yang kita lalui di dalam kehidupan kita, terutama sekali selepas pandemik COVID-19 ya. Dan ini adalah satu keadaan yang sangat-sangat bahaya, dan ianya bukan saja bahaya tetapi sangat real. Maksudnya dia sangat nyata. Dan ini sebenarnya berlaku di sekeliling kita. Saya ingin mengongsikan ada 2 kejadian tentang betapa nyatanya kesan sampingan pandemik ini kepada kehidupan kita sebagai manusia. Nah, saya mohon maaf jika saya menyebut ini sebagai contoh. Beberapa minggu yang lalu ada rakan seperjuangan yang telah sanggup untuk mengambil nyawanya sendiri disebabkan oleh kemurungan ataupun anxiety disorder ya. Saya percaya ada beberapa rakan yang mungkin mengenali rakan ini. Kita tidak menyalahkan siapa-siapa di sini, tetapi itulah kesan dia daripada apa yang kita lalui yang disebut sebagai pandemik. Dan selain daripada itu, ada satu lagi. Tiba-tiba di dalam grup kami, ya mungkin elder saya juga tahu tentang perkara ini, memohon doa disebabkan oleh seorang rakan ataupun sahabat yang tiba-tiba telah menghilangkan diri, meninggalkan nota-nota yang membimbangkan dan merisaukan kerana dipercayai hilang pertimbangan. Dan jika kejadian-kejadian tersebut berlaku kepada seseorang, ia sudah pastinya disebabkan oleh tekanan, kemurungan ataupun post-traumatic stress. Post-traumatic stress yang disebabkan oleh kehidupan yang menekan. Apakah masih ada harapan bagi kita di dalam dunia ini?
Ya, berita baiknya masih ada karena Tuhan berjanji kita boleh belajar untuk menjadi berdaya tahan. Dalam dalam Yohanes 16 ayat 13, Tuhan mengatakan, semuanya itu kukotakkan kepadamu, supaya kamu boleh beroleh damai sejahtera dalam aku. Dalam dunia kamu menderita penganiayaan, tetapi kuatkanlah hatimu, aku telah mengalahkan dunia. Jadi Yohanes sendiri telah mengatakan ini kepada kita. Jadi daya tahan itu bukannya ketiadaan ataupun ketidakhadiran perasaan takut ataupun cabaran, tetapi daya tahan kebolehan untuk mengekalkan kebenaran bahwa Tuhanlah sumber kekuatan kita yang mutlak dalam apa jua keadaan yang menghimpit kita di dunia ini. Jadi amin untuk itu. Okey, jadi ada satu petikan di sini. Ini adalah definisi ataupun maksud berdaya tahan. Okey, ini saya petik maksud ataupun secara alkitabiah. Tadi itu baru definisi ya. Jadi secara alkitabiah, berdaya tahan ini kita boleh dapat di dalam 2 Korintus 4 ayat 8 hingga 9 yang mengatakan begini, dalam segala hal kami ditindas namun tidak terjepit. Kami habis akal namun tidak putus asa. Pasal yang ke-9, kami dianiaya namun tidak ditinggalkan sendirian. Kami dihempas namun tidak binasa. Nah, itulah dia daya tahan secara alkitabiah. Jadi apapun yang menghimpit kehidupan kita, tetapi kita masih ada Tuhan. Tempat kita berpaut, tempat kita bergantung. Jadi apapun yang menimpa kehidupan kita, kita tidak akan binasa disebabkan oleh Tuhan yang berada bersama dengan kehidupan kita. Okey, seterusnya, berdaya tahan adalah juga mengaku kesan terhadap pencobaan tetapi percaya yang ada kemungkinan positif di sebalik itu. Daya tahan ini juga boleh ditafsirkan sebagai ia adalah satu hasil yang boleh dilihat ataupun satu outcome daripada sesuatu. Ataupun daya tahan ini juga boleh dilihat sebagai sebuah proses penyesuaian di dalam kesukaran ataupun yang disebut adaptability amidst adversity. Itulah daya tahan. Nah, ini kita sudah baca tadi, apakah masih ada harapan bagi kita? Yohanes 16 ayat 13 ayat 33. Kita masih ada harapan. Mari kita pergi bagaimana cara daya tahan dapat dipupuk. Okey, ini adalah sangat pentingnya. Bagaimana kita memupuk daya tahan di dalam diri anak-anak kita? Yang pertama dikatakan di sini adalah relationship nature resilient. Apa yang dapat memupuk daya tahan ini? Ia adalah hubungan. Hubungan yang pertama adalah hubungan di antara keluarga ataupun hubungan kekeluargaan sesama keluarga. Strong family bonds. Itu adalah hubungan yang pertama di dalam lingkungan anak-anak. Jadi kita harus kuatkan hubungan
dengan anak-anak kita. Kalau kita mau memupuk daya tahan di dalam diri anak-anak kita. Yang kedua adalah hubungan dengan Tuhan. Di sini disebut hubungan dengan masyarakat. Ya, selain daripada orang-orang di sekeliling, orang-orang terdekat di sekeliling anak itu, hubungan dengan masyarakat juga adalah penting. Dan yang ketiga dan yang terpenting adalah hubungan dengan Tuhan. Marilah kita mengajar ataupun marilah kita mengeratkan hubungan anak-anak kita dengan Tuhan dengan mengadakan family worship yang teratur setiap pagi dan setiap petang, setiap malam ya. Dan marilah kita galakkan anak-anak kita untuk berdoa, bercakap dengan Tuhan. Sebab itu akan membina hubungan mereka secara pribadi dengan Tuhan mereka yang hidup. Dan apa yang disebut sebagai strong family bonds di sini adalah sesuatu yang sangat penting karena ia adalah faktor pelindung yang sangat penting bagi diri seseorang kanak-kanak itu. Kajian ada menunjukkan bahawa bila seorang anak mempunyai hubungan yang baik dengan seorang dewasa yang penting iaitu sama ada ibu atau ayahnya yang mempercayai mereka, itu sudah cukup untuk memberikan mereka upaya untuk mendapatkan kekuatan untuk mengatasi kesulitan mereka. Dan apabila anak-anak mereka merasa dikasihi dan dipupuk di rumah, mereka membangunkan infeksikan diri dan perwatakan yang lebih kuat, kepercayaan terhadap kebolehan seseorang untuk berjaya dan menyelesaikan sesuatu tugasan. Okey, jadi itu yang dikatakan sebagai strong family bonds ya. Seterusnya, bagaimana daya tahan dapat dipupuk di kalangan kanak-kanak, iaitu ialah dengan mencipta suasana yang membina dan mendorong naluri kecekapan dan harga diri kanak-kanak tersebut. Jadi suasana yang membina ini akan membuatkan mereka lebih yakin di dalam menghadapi apa jua rintangan di dalam kehidupan mereka. Okey, seterusnya bagaimana ia dapat dipupuk? Jadilah ibu bapa yang boleh dicontohi ataupun menjadi ibu bapa yang contoh yang hidup kepada anak-anak. Apa yang kita boleh berikan kepada anak-anak kita? Nah, apa saja contoh pengalaman hidup kita sendiri dan bagaimana kita telah bangkit kembali daripada masalah ataupun musibah yang telah menimpa kita. Kita boleh kongsikan kepada anak-anak kita agar menjadi contoh kepada mereka. Selain daripada memberikan contoh-contoh pengalaman kita sendiri, kita juga hendaklah memupuk sifat yang lebih positif. Memupuk sifat yang lebih positif di hadapan anak-anak kita dengan sentiasa melihat kepada sudut kebaikan bagi setiap perkara. Walaupun mungkin perkara itu sesuatu yang dilihat sebagai satu musibah, tetapi kita boleh menunjukkan sikap yang positif kepada anak-anak kita dengan memberikan komentar yang positif. Sebagai contoh, mungkin kita kehilangan dompet kita. Ini contoh yang mudah ya, memupuk sikap yang positif. Kita boleh saja menyumpah-nyumpah diri kita ataupun menyalahkan orang lain di atas musibah tersebut.
Tetapi dengan menunjukkan sifat yang positif, dengan berkata, mungkin ada orang lain yang lebih memerlukan dompet ibu ataupun dompet ayah. Dan dompet itu biarlah menjadi berkat kepada orang lain. Jadi itu merupakan satu sikap yang positif atau kata-kata yang positif daripada kita ditunjukkan kepada anak agar mereka juga dapat melihat perkara itu sebagai sesuatu yang positif walaupun itu memang satu musibah. Itu adalah memupuk sikap yang positif. Yang kedua, sebagai ibu bapa, kita juga perlu belajar untuk mengawal emosi kita. Nah, ini seringkali menjadi satu kelemahan bagi saya sendiri, mungkin bagi kamu juga, yaitu emosi yang tidak terkawal di hadapan anak-anak. Belajar mengawal emosi bukan bermaksud tidak mau meluahkan perasaan yang sebenar, tetapi kita cuma belajar untuk meluahkan perasaan dengan cara yang lebih sihat dan proaktif. Dan jika kita belajar untuk mengawal diri kita, anak-anak yang melihat kita pun akan terus belajar daripada kita. Dan yang seterusnya adalah tetaplah berpengharapan. Tetap optimis dengan masa depan. Sebagai orang yang percaya, kita mempunyai harapan bahwa satu masa nanti Tuhan pasti akan datang dan membawa kita semua pulang ke satu tempat yang kita rindukan, yang jauh lebih elok daripada rumah kita di bumi ini. Dan biarlah anak-anak Anda mendengar doa ini setiap hari kita ucapkan, dengan yaitu yang menuntut janji-janji Tuhan dan meyakinkan mereka bahawa kita mempercayai Tuhan yang dapat membawa kita melepasi segala badai kehidupan dalam dunia ini. Okey, jadi yang terakhir, marilah kita percaya akan rencana Tuhan. Dalam Yeremia 29 ayat 11, sebab aku ini mengetahui rencana yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rencana damai sejahtera dan bukan rencana kecelakaan yang memberikan hari depan yang penuh harapan. Jadi percaya kepada rencana Tuhan. Rencana Tuhan kepada kehidupan keluarga kita, rencana Tuhan kepada kehidupan anak-anak ataupun rencana masa depan Tuhan di dalam kehidupan masa depan anak-anak kita. Marilah kita serahkan sepenuhnya kepada Tuhan semua rencana dan anak-anak kita. Dan sebagai penutup, marilah kita terus berharap dan bergantung kepada Tuhan untuk memampukan kita dalam melaksanakan tanggungjawab kita sebagai ibu bapa dalam menyediakan anak-anak untuk terus berdaya tahan dalam apa jua keadaan. Dan ada dua ayat yang saya ingin kongsikan sebagai ayat terakhir, iaitu dalam 1 Tesalonika 5 ayat 17 yang mengatakan tetaplah berdoa. Apapun keadaan kita, siapapun kita, apapun kekurangan kita sebagai ibu bapa, tetaplah berdoa. Berserah kepada Tuhan sepenuhnya di dalam doa kita. Dan dalam 1 Petrus 5 ayat 7 mengatakan, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepadanya sebab Ia yang memelihara kamu. Jadi apa saja kekangan kita, apa saja kekhawatiran kita di dalam mendidik anak-anak kita, terutamanya ingin menanamkan sikap yang berdaya tahan di dalam diri anak-anak kita, mari kita serahkan kepada Tuhan. Karena Tuhanlah yang mempunyai rencana yang terbaik di dalam kehidupan keluarga kita dan kehidupan anak-anak kita. Dan semoga pelajaran yang dibawakan ini membawa berkat kepada kita semua pada hari ini. Amin.
Mari kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang bersemayam dalam kerajaan syurga, puji dan syukur kami panjatkan kepada Bapa di atas segala berkat dan menyertaan yang sudah Bapa berikan kepada kebaktian kami pada jam-jam Sabat hari ini. Terima kasih ya Bapa di atas pelajaran yang sudah Bapa sediakan khas untuk kami sebagai ibu bapa pada hari ini. Dan kami ingin berserah sepenuhnya kepadamu Bapa. Di atas kemampuan Bapa sendirilah kami kami mampu untuk menyemai atau untuk memberikan mendidik anak kami menjadi berdaya tahan di dalam apa saja situasi dunia pada saat sekarang ini yang kami tidak dapat pastikan, yang tidak menentu Bapa. Dan biarlah kami sebagai ibu bapa terus dimampukan untuk menjadi ibu bapa yang dapat menjadi contoh yang hidup kepada anak-anak kami. Dan hanya Bapa lah yang akan menjadi modal kami yang terbaik. Bapa, terima kasih kerana Bapa sudah mendengar doa ini dan Bapa juga menyertai jam-jam Sabat kami yang tersisa ini agar kami terus melayani Bapa dan terus memuliakan nama Bapa. Ya Bapa, saya juga ingin berdoa kepadamu pada Sabat hari ini. Biarlah Bapa terus memampukan semua pentadbir di dalam gereja SDA Labuaya ini agar semua mereka akan terus dimampukan di dalam pelayanan mereka masing-masing dan terus dapat menjangkau lebih banyak jiwa-jiwa lagi di dalam kapasiti mereka masing-masing. Dan biarlah pelayanan mereka di dalam daerah ini akan terus berkembang maju dan banyak jiwa-jiwa yang akan dapat diangkat untuk masuk ke dalam kerajaan syurga apabila kedatangan Bapa yang kami rindui yang kedua kali. Ya Bapa, kami juga ingin mohon kampunan daripada segala ketelanjuran kata-kata kami dan segala yang tidak berkenan di hadapan Bapa yang telah kami ucapkan. Biarlah Bapa mengampuni segala kekurangan itu dan biarlah nama Bapa terus dimuliakan. Kami serahkan doa ini Bapa di atas nama-Mu Yesus Kristus yang sudah menjadi juru selamat dan penebus kami. Amin.